Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tamaşavan eca selamu rahmetu berekete Hudit Asra ve tevfika ve hamd Khuda Jalekidi Selekar Rahber TV. Bu meyvani malave. Seyyidaya Melamed huzura ve hazire seyyidamın bkhir hatın. Khayra khudru ve khudru civarasi bi inşallah. Ecma'in. Tamaşavan eca persi khasib beşa yekem muhak her demi un karim bir telefonu persin. O da beşa duyem de inşallah serreya WhatsApp'ı ku persive nefsikayı verin inşallah bersivavanji üseydat qasi dema mehebe bersivavan bide. Size persa yekem nefsandırı de be kitap tedi malum buhane. Cahın ekser interneti pdf-on heye ok fotokopi. Meragelo caize merajruha derxaj bu xandini necbu furutani. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ma'lum ulema-i İslami hakkı telifi yani şayra heye. Mesela insan ki kitap ki çeyrtke tabi ipi bir eziyet ve zahmet bine hatta telif tke. O mesela matbaayı da ezük befruset o ipereki sermaye ki ipi tireye. Hinki alim de ben hatta 6 sal. Serda derbasta merun kare. Yani o kitabı on matbaa bke. Yani bir 6 sal indi herkes serbest. Hinki daha zeydir, hinki daha kemtir tabi rayı yukarıda beysin. Lakin ev ulema-i Saudi, lejnetul ulema fi Saudi. Ev kitab ki van heye mesela tabi alimi masına gidiyor da hani. Dibin mesela ki necbu ticareti be. Şu bu hatırı xwendinê be, ji bu neşra ilmê merkar matbaa bikene, hebkî ji pirayî derxe, ji bu arkadaşê xwe bela bike, ji bu ku talebe bixwîne. İca ji bu ku hebkî ihtiyacî pê hebe, mesela kitap tinin, ya bahane, ya bir dest nakirme, can hedi kitapxanada iş tinin, insan kare ew bike, yek ji xwe fotokopî bike, yaxud ew şekilê ku ana di matbaayê de yek ji xwe derxe, PDF sadece internette dağıtılıyor. zarar nake, yani ew yani ne ticaret mi bu xwendina şahsî bu xwendina şahsî ve zarar nake. Zarar nake. Çêde çünkü bu neşra ilmi yani. Belê. Seyda persekî diran dibe seferî gora şafiye hukmê çêl gora Hanifiye çend kilometre hebe dibe seferî ve xwe çû giyaşê xwe çend rokarî lo seferî bike. Ana li gorî Şafiya tabii ki kêm ew tike dibe insan ki hera cî ki o niyeta çar bîne ku ez ê indî li vir bim ew sefera wî diqede. Yani ji roja ewlî de inkar ev seferî li mêja xwe bike. Yani roja çar roja gîrîş û çıkışî ku dike 6 ro. Ku 6 ro niyeta ku ez ê li vir bim sefera wî diqede inkar e cem û qesir bike. Li gorî Hanifiye heta 15 ro ye. 15 ro ku niyeta ku ez ê 15 ro bimînim sefera wî diqede. Ama dibiniya 15 rojada 4 û 13 û 12 be kare heta 15 yani 4 rojawan mesela mêja xwe bi qesrî tî bike. Mezhebê İmam Şafîî de dibe yek hera cî ki belî nîme yekengê îşî bikede heta 18 roja kare li mêja xwe seferî bike. Çünkü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam wextê fetha Mekke de 19 ro Mekke feth kirine o mesela da li mêja xwe seferî kiriye. O dudacı çiğ taifendi. Yani ilmecahı devam ki mesela ne göteve nozlaroy mekadiye indiye ezeye uğubkim. Yani hep tamamı bikim çiğ taife diyse tabi seferi. Yani insan gibi sal ki daim bigere gara tabi seferi bike. İşte tabi mezhebi İmam Hanifi'de ku mesela seyro قدرك سير وسفر هبه واجب المجاخب قصي تيبك. أما المذهب الإمام حنيفي ده جمع تنه جمع أنجح المنا هي يعني المجا نيبرو عسى سر المغرب وعيسى سر بعض جمهورية هي مذهب الإمام الشافعي هم كاره قصر بك وقتك مدي سفر ده به هم جي جمع بك. أما المذهب الإمام الشافعي ده يعني وقت أوجي وقتك سير ومسافة هبه سنة أوكو سفري بك بالجمع وبقصر. Tamam bezdirici büküm ne sünneti? Bezdirici büküm. Na. Yani çarkat yükke ne sünnete? Mekruhe hatta. Mekruhe. Çünkü hingi mezhebe de vacibe. Hatta mezhebi İmam Hanifi ki seyro yani 120 kilometre be vacibe ki kasri tibke.
بله. حتى مذهب الشيعة ديسا هنكي مذهب نجبر كواجبة جبوا أو مرنك بوي خلافه مذهب الإمام الشافعي دي سنة أو كمارو جمع وقصر جمع وقصر تيبك مساعدة سيدي بدأ بتلفوني مهنا سيدي أمان بقرن ميرسين كلامكم بخيراتن اهلا وسهلا قديش برازي أجمعين برسما اما الامام لما قرأ فتحت خوينه ضمي سورة دخوينه سري خوزعت هجين حركة زعب زيدت كنا كومي جو تشوانا كامل سيدا برسين إن شاء الله يا الله أما هاتي خذي بين خير خوشي إن شاء الله اهلا وسهلا أهلا وسهلا تمام شباب ميدنا جي حاضرة مالاتيا كلامكم بخيراتن السلام عليكم. علينا عليكم السلام خوش نشكر ان شاء الله. حمش خدا جولا ونج باشن خدایت راضی و یا پرسک منی خوجه ان شاء الله. بله كلامك تازه ام ترنا جمعه خوجه سنتا دیالم که نمیه نیوریه چهار رکعت وکیه اونا 2 دقیقه دکه که هات فرضا 5 دقیقه دکه یعنی سنتا ایزیده که هات فرضا که بین پر خوجه یا در صوفیه سوای عجبا دريج دكي فرضه خوجا ام بپرسين ان شاء الله يعني سنة هنكي زود كي وفرزيج درنت كي ها طبعا زود كي صاري فرزيج هنكي درنت كامل سيدا برسين إن شاء الله ان شاء الله أما هاتي خذي بين خير خوشي من جملة خودي أهلا وسهلا سيدا قوم دارن جامع جماعتي الميشت كين تدي هناك مالا براسي وسنة هنا خصوصا الميش قوم بلاد لاقين وقتي دخلنا بقيراتي خوشي وان داره يوج بيو عدد جوان ره هنا يسالي خو تاني لاقين بيقول أب حركتي بر زراري جميجي أنا في خمري عليه الصلاة والسلام جال كجامعة كي مثلا حركات كول ميجا بر عجل زوجك طي السلام ده في خمر بيصلي مال صليته الميجك الميجنك يعني الميجا تنبو دي ساعين صار الميجك دي صار في خمر بيصلي ما صليته الميجك الميجنك جال السياج دي صار في خمر يا رسول الله جاني في دايته ولا اسبيا بيبانزان پیغمبر علیه الصلاة والسلام دیوتی نیت بینی تنیت اینت فاتحه بخوینی بس فاتحه دزام سوره بخوینی ده هر رکوعه ده رکوعه ده هنکی بسکنی يعني بسكن يعني المذهب الجمهوري ده لمش بطالة وتيس ركوع راي بيتي دي هنکی بسکنی وتسمع الله لمن حمده ده هر السجده بتشو سجده السجده هنکی بسکنی بقدر سبحان الله كي ده بسکنی وتيس سجده رابي يعني رون سنة بين هر السجده دي تيب سكن سجدة كده الطمأنينة تبكي تدي صار السجدة الحاصل يعني الجورك بيخمر مزوي مروي رادبه أو طمأنينة نابنا بتوني أركان المجد فرض يعني تشقى عجلة بقدر سبحان الله أنا سأجوا عجلنا لاقاندني جا لاقاندن حركة مازن شيفل مش بطلة ده حركة مازن مثلا لسه بسمع إنسان نجي خبابي بحركة قاف كيارا بويا يا دديا بابي بود أما تجي خد لاقاني أما رجع ده لاقاني وحركة بتشوكن يعني بله. لميز بطلنا ولكن مكروه أوجي يعني. مكروه. يعني حتى مثلا بيغمبر مديسا معروف كده به لميز بر حركة خود جانب صاد لاقان تقول قلبي بترسيا وأعصابي يجي بالسكن يعني جبريها ويمر الحزورة خدا ده دلميجا تزمان كي وكل ميجا كي إنسان يزي خدا تنه عطاد السجدة بيغمبر مدوي أقرب ما يكون عبد إلى الله وهو ساجد الآن بر زمان كي إنسان نيزي خدا حالي السجدة ده يكون مر الحزورة خدا ده وأنا مر الحزورة قمتان كده به جمهور باسخ مر كي مازن أنواع تربية ومر بحركة خو محافظات كده مر نكبة بأدبي يك مر الحزورة خدا ده به مقصد كي إنسان نيته خواني بيستيكون نيته آني عندي تحزورة خدا هر نقدر بتطلع خو ببدنا خو بجوسه خو بنجي خو العرضة لكن بفكره خو بالسنجا خو بعقله خو تحزورة خدا ده يعني جبروي هواي قال إنسان زيادة الحركة خو دقت بكش بخاطرك تقل ميجاوي بخضوع وبخشوع أو قام مرتبة زيادة يعني عبارة إنسان يك بالدهاج ده حتى حفطية حتى حفط صدية حتى بنهايته قال حضور المجهرانة كده سيدة دحمت ما شبابين مهنا مساعدة به ديار بكر كلامكم خيرات السلام عليكم علينا وعليكم السلام السيدة ربستنية بله
سیرا مرا قاش مرا پر قالم و مرا نخوش گسترمیش که مرا ارتاوی دوراوی مرا بگری عجا گنیز یا هیتنس ابو یک وقت هم پرسید هنه نه اما هاتی خدای بین خیر خوش ده ان شاء الله جوانه كلام كم بخيراتن Selamun aleyküm. علينا عليكم السلام Hocam aziz Seyda daha prişar bukim. بله Büyücülük heye tıneye rasta ya da dreva. ابو یک Ya dünya evladı ki babı xu azarmış ke, kötülemiş ke, babı xu küçülmüş ke, hakareti li bike, zulmü li bike, وبابي خو بابي كجيرا بدعاء بك بوام بدعاء تنازع بك تشاونا كان سيدا برسن ان شاء الله سلام اما عليكم عليكم السلام بين خير وخش ده ان شاء الله سيدا برسد يا اجد حق المجد ابو معلوم يا تقول تدي سنه بين دقائق ديك فرضا 5 دقيقه دريشت كده بيقولوا فرقا فرضا وسنه عيد المجد أنا tabii sünnet insan vakti sünnet abke çıkıp kudreyiş bke çünkü şahsiye utane. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet secdeye nifs had secdeye dadıma o dua tkir direyiş tkir. Ama vakta ki insan imamet ebke yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve iza emme ahadukum felyukhafif. Vakti yekizve imam tikir imam tiya hafif kim çünkü duvada ihtiyaç sahibi yani ne hoş ne ihtiyar yani. يعني إجباري هواي الميزاق يعني معناها خفيفتين نحجين محتمل سنة عجلة بكنا يعني زيادة عجلة نا يعني زيادة يعني طبيعة دريشتر لك قراءتي أخوة هر شيء مثلا أوي السورة كي قصة بخينا هذا مثلا ياسين بخينا بليات دريجة مثلا تبارك دو وقت ما الميزي كنا مثلا بيغمبر عليه الصلاة والسلام وقتك مرزا ما جماعة مرو مثلا محصورة بلية سيعب شهر حمل او رازينك مال دريج بك انسان شخا دريج بك كار بك پیغمبر علیه الصلاه والسلام جانا لمجا سويت كل بريفان سويت دريج بقره ال عمران سوي نساء خان هندك ما طاو بابيجه حتى اصحابيات جو بريسام جانا معاسلو ما تقوميش پیغمبر بقتن يك جارنا وصلت كده ما جائزه لكن كل جماعات برازي نيم نقصان بي عصر مدى انسان كسلاني ستايلوان شبيه قال بشكل كل دريج بك نكتك Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere ashabi ki cari ki mahalle ki imam olarak tayin ke izleyik zey mahalle du ilmecna ke te du peygamber yani ki cir ilmec ke izle sebab peygamber şikayet ke debe falan kesol du ilmecna ke peygamber betisan du ilmecna ke ya Resulallah yola pridriş ke indiyes acistım el düğünde için dikin ilmeckim peygamber beraber en pertkhayde be afatan an ente تدخوزي تفتني شيبكي إنسان زلميجي عاز سيبكي يعني حتى پیغمبر عليه الصلاة والسلام لون إنسانا جو خدای ندن عاز سيكر أصحابي برسن بيا رسم يتشوا إنسان خدای بدن عاز سكن بوقت من عبادته خدای جوانا پر زيادة قوة تامان بكن أويج عبادات عاصفن عبادته خدای عاصفن حاس هايكس خدای عاصفن يعني قال مثلا هني تشويق إنسان يعني سنة كارش وش قادريش كارب سنة قادريش بك شخصية پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام مثلا حديث هذا به وقت باطا أمر كريم بتشكي مثلا بدتشتا دبي أخف منهما كي جابر خفيفو بويدي كده وقت كود حقي أمتي دابيا لكن كود حقي شخصي دابيا كي جابر جران دريج بيا پیغمبر بويدي كده جبو خاطر شخصي olarak مرب تقاس قنتي وزعمتي أما لما جاء سبيك سيدا قريب يعني ركوعي وسجودي قراءتي قريب تمام منك ركوع سجود أما تريد تعبير ما أمرين نكلو ديكو أو الميجة تلميجة أنا الميجة مثلا الميجة تراويحها هنكي تكلمنا الميجة يعني مثلا 20 ركعة تراويح ده 15 دقيقة تكلم ركعات كتير دقائق يعني مثلا يعني نلميجة حتى يوسف قرداوي خدای امریکی دریز بده برای حیله 8 رکعت بکن خوشک بکن پاری دریز بکن نکوی 20 رکعت و بین 10 دقیقه بازدانه بکن يعني اللي ما يجي مرد حزيرا خدا ده رعايتك وربي من المرد نظرت سبحان الله بيجم سبحان ربي العظيم بيجم سبحان ربي الاعلى بيجم پیغمبر عليه الصلاه والسلام افضل كلمات احب الكلمات الى الله تعالى 4
en per Xweda kelimek jî hiske çar hebin. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu ekber. Edilmeyece Mevla tebegan derbasın. Yeki bile Subhanallah enzan çidi beyce. Subhanallah yani Üssebbihallah'a. Ya Rabbi işte pak ve münezzeh derim tamamı kusura. Gerevan mana mermin ki dişilmiş be. بله مساعدة سيدا بدي حب تلفوني ميدنا جهنا سيدا Derim ki. الجارة كدي مالاتيا كلامك خيراتن Selamünaleyküm hocam, kolay gelsin. علينا عليكم السلام Hocam Allah hayırınızı kabul etsin. Çok hayırlı yayınlar. Allah- dilerim. Allah razı Hocamıza olsun. Bir sorum olacak inşallah. buyurun. Hocam ben şimdi bir arkadaşımla tartışmaya düştüm. Bir istişare yaptık kendimize. Aydınlatamadım kendisini. Yanlış bir bilgi de vermek istemedim. Şimdi biz, normalde faiz haramdır. Bundan dolayı arkadaşımız diyor ki bankada çalışmak helaldir. Hani diyor ben her şekilde çalışabilirim. Ben de bir türlü kendisini aydınlatamadım. Hani bilgi olmadığından ötürü. Yani Faizli banka değil mi? İşin gerçeği. Efendim hocam? Faizli bankalarda. Aynen faizli bankalarda çalışmak helaldir diyor. Soralım Ben Seda kendisine inşallah. yanlış olduğunu beyan ettim. Tamam hocam, teşekkür ederim. Allah razı Hayırlı olsun. yayınlar. Allah'a emanet emanet olun. inşallah. Diyarbakır كلامكم خيراتن السلام عليكم. عليكم السلام يا ودحب سوريا ما يزيد وجارة سوال. كدنگه دنگی کورتی دنگی خب بلند کرا نقول دحب سوريا ما أنا عزيز سيدارة sormuş بكم. بله كلامك يكجي دبيجي كي مرا غوري مرا واني نورمال غورا مرا مس بك بيل مش دبي. يعني يعني غوري إنجا نورمال غورا بله مدي تقولن مس gerek مرا مدت كي بي بري هر چلنا به. أري و اد داجي لستر ديو بابا çuka hakkı evlada ye o çuka ji lister evlada hakkı dيو baba yani. كان مثلا برزنا بلا يبقى بردريج دبا مي بكورتاسي بيجن Tamam. اما هذه خدي بين خير وخشيج ان شاء الله سيدا جو بجان كيمن مثلا قالن بن وري منظره ما شكامه نخوش بكي Mele. قالوا ملك هذا انك استفق بكي Ana bijan yani biri. ابري Biri yani zeda kalın bindiriyorum karab makası sıvık bike. Zarar nake. Yani pire اما kalın. بين سرتاكي Yani sertaki ya tesbiha mer pire kabke. Desko haramı. Pire kabile. Tabi zine pire kara izin he. Biriye xut tabi şekla hangi sıkı kağız diski resmi var yapışmışken. Peygamberime la'ant xondiye. Ya ser ben ki belin. Lisa la'ant xondiye. Pire kaj bxuji. Perfre benki dora yekmiya. Jekin zarar nake. Miraj makası sıvık bükün jekusa seyde derejben. Zarar nake. Koyutuna haram. بله سيدا جو انا اف تشيكي بيجو يعني سحر Mele. هي تونه تشيكي شوي ما السحر بالقرآن الثابت بني سورة بقرة سري سورة بقرة ده يهودي خد اللي عن خلوان كه لبي حضرت سليمان بالسحر بيا حاكم الدنيا تبي çar insana hakimiyet الدنيا كانت daha Müslüman daha kafir جو Müslüman يكجي حضرت سليمان بالدنيا hakimiyeti. Ana mesela Beyraka İsrail o mühre Hazreti Süleyman'a. Ve Hazreti Süleyman ve mühre hakimiyeti dünyaya giriyor. Ama jivin hakimiyet dünya ana kuday qahrul anta khulwan ke jxu ve evqa insanat kuzun zulme etkin de ve ben hakimiyet dünyaya o ev mühre Hazreti Süleyman işgal kine Beyrak. Halbuki Xuda azze ve celle de ve ma kafara Süleymanu ولكن الشياطين كفروا يعني أبياجس حزر السليمان حاشا كافر نبي يكون سحر تشيكو بسبب كفراوي أما جن شيطاني أو كافر بنا وان سحر تشيكريه دما أبي ده زاني حتى صنع آياته ده işte سورة بقرة ده لبنان دبي يكي سحر تشيكا ما له خلاق في الآخرة ده آخرته باي كي جاد رحمة يعني السحر هي اللي بلي حرام سحر هي حرام حتى إنكي Cenab-ı kafir cini. Böylesiz. Hatta da hadis ki peygamber de men sahara kafara. Yeki sihri çeke o kafirdi be. Mesela hadis ki peygamber aleyhissalatu vesselam. günahı mezne ne diyorsun? Günahı kebair haft günahına peygamber biz mubikatan. Yani khoyi khudkin cehenneme birinci şirke ikinci sihre. Yani ilk sihre bike yani sihir mesela meru piraka şeft katinin. Yani belki asqe heven وانت كن يا ريف شهبت قاتل يا هنكي انا نميرو بيركي وانت كن عاشقي هف بالسحر حتى مثلا انسان بي السحر وابتني جرات خوين جنمرا بالديوار داخل تكشه
Sihri inki insan sihri çetkin, xodkirin devi keril paşkı öder tüketin. Yani sihir, yani es-sahve alim de insana nakuşe zayıf tüke, nemir tüke, pire kadve sebek sabiye van çene ben, ya sabiz bervan için, o hatta inki halada insan dümrinci. Yani. Sihir bu Kur'an-ı sabite inkar sihri küfre, o günahı kebair-i sihri çeke, o günahı kebair da ya. Müsaade Seyda Abdülhamid telefonu meydana cana Seyda. Cuvane kerem ke khairatın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. مساء الخير سيدة. بخير سلامات إن شاء الله. سيدة ما صرام سؤالك انها سيدة را. استغفر الله كرمك. سيدة وقت كو بابو جد يعني ولي مجبر هبن اونا دكارن وكالات اخو بدنا كم ملا ببره. أري. جوات كو بابي موجود نينا جدي وكالكي موجود نينا بریوی هیا کسی که بری خو کسی که هانی وکالت خود بری خو بریویش کنه تکرار اوی وکالتی بده یکی başka. Yani vekil vekili hoş dikertine vekil adam mesela. Yani vekili çedbe. Tamam iznavi dayaj bu gertine vekil aji. Hem bizim babı mevcuduna Asfem dikim. أنا وقت كل وكيل وقوتني كحم برا قوت وكيلي متكاري وكيل أجي بقري ودي كحم برا. Yani gerçek sadece kutu biri xo. Tamam. Kutu vekili mini او biri wiz kutu kara vakalat bada kumala. Kal mesela perse inşallah. Yani vekili. Vekil rastı. Kal mesela perse inşallah. Serçava bin khiri hoşiydi. İstanbul kerem kum khairatın. Selamünaleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seyda Eskuram, ihtiyaç halinde zor durumda insana Müslüman tıkarı gayrimüslimle kan helini. Çıbıgre? Helala yanana. Çıbıgre? İhtiyaç halinde kasmır nakhaş bir kaza geçirmişke kan bulmuş ne bir yalnız gayrimüslimle bunu tıkarı kuyunu biz sayını sen Müslüman. Kal mesela perse inşallah. İnşallah. Ama hadi Xuday bin khiri hoşiydi inşallah. سيدا جو أولاد لباب حقارتك وعادي ليدك وقت باب نفراج ليدك حنقي قبل نفري ويجدك دبي قال أولادك وا شتك أنا Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir roja kıyameti Xuda bir nazara rahmeti lissey kısmı insana nanere. Yekce evladı ku bi emriya babi xub ke. Ku babi xub yani huzursuz ke. ومثلا في اللي نفرات كا وتبي نفر كرنجي يعني حتى بيغمبر عليه الصلاة والسلام والنفراج ديارة بابارة أولادي خنا كنت هاي بري يقول صبي بتشوكتكن هاي كل لاقي حتى إجابتي ورا ويقبول فا وهرن هلاك يسوون بيبيشن لكن أولادي كباف شيء نرازي به أو بمرة يعني أو عذاب خدا ده ورجع قيامتي جي يعني أو مسؤولية كي مصنع یک سبب خدا نظر رحمت لینانیره حقی باب سریه باب خود razı nekiliyor. Sen Türkçe sormuş dedi ki biri bana sormuş ben demiş yani faizli bankalarda çalışmak haramdır. O diyor demiş niye haram olsun? Hikmetini diyor anlamak istiyor. Acaba niye haramdır? Şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor fe in tenaza'tum fi şeyin farudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minun billahi vel yevmil ahir. Eğer siz Allah'a kıyamet gününe iman etmiş iseniz bir meselede ihtilafınız olsa siz Allah'a ve Resulullah'a müracaat edin. Allah'a müracaat etmek yani Allah'ın kitabına Kur'an-ı Kerim'dir. Resulullah'a müracaat etmek, Resulullah'ın hadislerine, sünnetlerine müracaat etmektir. O adam mesela diyor halaldir, niye haramdır? Eğer sen Müslüman isen senin bir delilin var mıdır ki halaldir? Bütün İslam alimleri faizli bankada çalışmak haram. Hikmeti faize hizmet etmek değil mi? Şimdi faize hizmet. Bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam faizi için 4 kişiye lanet okuyor. Faizi veren, faizi yiyen, o faize şahitlik eden, faize katiplik eden. Şimdi mesela bu adam gidip bankada faize hizmet ediyor. Katipliktir ya şahittir. Bak Yusuf Qaradavi şimdi asri alimin yani en büyük alimdir. Evet. Diyor bir insan
bankanın diserinde mesela bankanın binasına bekçilik ederse diyor caizdir. Ama bütün başka alimler ona da fetva vermiyorlar. Diyor caiz değildir. O da faize diyor nöbetçilik ediyor. Dolayısıyla faiz öyle bir günahdır ki Allahu Teala faiz için ve in lem tef'alu fa'zenu bi harbin minallahi ve rasuli. Eğer siz faiz muamelesini terk etmezseniz Allah ve Resulü'nün savaşı için hazırlayın. Kim Allah'la savaş yapabilir? Kim peygamberle savaş yapabilir? Hatta Abdullah bin Abbas tabi ashabilerin belki en alimiymiş. Diyor kıyamet günü bir adam mesela faiz muamelesi yaparken tövbe etmeden ölse kıyamet günde melekler onun eline silah veriyorlar. Al senin silahın, sen Allah'la savaş yaparsın. Peygamberle kim Allah'la savaş yapabilir? Sedat gori vay tennik. Böyle. Dedi meyhaneye koy bir tennikin. De messer caze yani caze. Ana mes almi İslami hemen tev gorek bari qalin be ey qıslık ben. Yani çerm dibinde nakhone be mesi fetva dane yani. Mervin ki serikara bereda hara ve nakata yani caiz. Hatta İmam Hanifi rahimahullah bir vakti kuna khas ya vefatı ki alim hatın persayi kirin de be jwana go hatanya ve şahadin min fetva ki nerdam go mesal sergori ne caize. از آن فتواردم مسئله سرگوری جایزه او جی خف که دیبینه لکن مشارک باری قالند و جرم دبنی دا نیدیتن. بله سیدم صدا و تلفن کی دستاجیه İstanbul kerem ki خیراتن. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abi benim Kürtçem fazla olmadığı için Seydam'a soruyu Türkçe sormak istiyorum. Buyurun. Şimdi abi bu banka promosyonu ile ilgili bir sorum olacaktı benim. Şimdi ben her sene banka promosyonunu ihtiyaç sahibi bir aileye veriyorum. Yani o bankadan aldığım promosyonun zerre-i miskal kadarına benim evime giriyor, ne benim başka bir ihtiyacıma gidiyor. Evet. Şimdi bu sene biraz nakit bir paraya ihtiyacım var. Evet. Bu sene banka promosyonunda bu nakit parayı kullanıp sonra kendi maaşımdan biriktirip üstüne ekleyip tekrar o ihtiyaç sahibi aileye verebilir miyim? Soralım size inşallah. Birinci sorumdur. Evet. Affedersiniz abi. İkinci sorum da şudur. Benim babam da banka promosyonunu diyor alıp babam benim emekli devlet memurudur. Babam diyor ki ben maaşımı diyor en yüksek faiz veren bir bankaya versem ve o elde ettiğim banka promosyonu parasını alıp ihtiyaç sahibi bir aileye versem olur mu? Nasıl olur? Yani zaten mecbur bir bankada alacak değil mi? Evet, yani mecburdur. Bir bankadan almak zorundadır. Örnek veriyorum, A bankası veriyor işte promosyon parası 20 bin lira. B bankası veriyor 40 bin lira. Tamam. Babam da diyor ki yüksek bir rakam elde edip ihtiyaç sahibi olan fakir bir aileye daha yüksek bir rakam vermek. Tamam işte. Soralım Seda'ya inşallah. Sağ olun, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah. Seda تماشاوانی مگو برس کسی پرسی پر وقت دگره تلفن کی نجد بهنه سیدا جالك ديزي اسطنبول كلامكم خيراتن Selamun aleyküm Seyda. علينا وعليكم السلام. Ya diyemin tansiyon neydi ya? بله Hamza ve çarşıkınca taradı bir. نجيتي Kapını kapı be abi ya. Kakabı da silip. Alo. كلامك Alo. كلامك Tansiyon ekserin daya taradı bin. Ani karım tutuş fi buku. Roja ve bkhir bi. قدت على بدستي وغديني سعدتها وامزاق. خدا جو راضي به ان شاء الله يا برسادة چی بو مگوته چی پرسیا دعات خوازی والله دعاء خوازن سريمت شوية سريمت. خدا شفا خير ده ان شاء الله. قدت اما افترض بنكر معنا بانيو اني كم خارنيك بكم الا ما نانو افضق وما عوض اشتقني كارم بكم. امش تمام شفا بي بجور دعا بك ان شاء الله وسلامتي ببينن زوج مر دعا بكن. ازيت ببيني خيروي ماستر ببيني ما صبر بك ودعاء خدي بك. خدا سلامتي بده ان شاء الله.
سيدا برسا بعسا دي وباف واولاد وحق وحقوقي هر ديال الي هفدو كورتاسي سيدا دي مساله دريجي حق اولاد السر بابا tabi İslam'dan ki قنجرة بينا سريع أولي ديكي بأصل ومثلا ياكي قنجو بالميجو بالروجي وتقوى جرابينا جبك سمكي أكثر صبيل ديو بابي خصوصا خصل ديارتي بسيك ديكي قنجراني وقت ديجي سيدا قال ملكي قنش خارو بينا ديجي قال يعني مثلا فاختاروا لنطفيكم يا خمري مدبي والزواج آخرى اختياري قنجابك ميرد به بيرك به إذا بيرك مثلا مير جالس زاروكي أخرى دي كي قنج منه وقت زاروكي والدي ناف كي قنج وان دينه وقتك مثلا والدين دقوي وان راسه أعظم دين سبيدا قامت بكن حتى بيخمر مدبي الصبي كي كتقوي وي راسه أعظم بداين سبيدا قامت بكن الصبيان جن كي مازنها قارشيوان نابه وقت حفترو جيبون عقوان شرجي بكن ياخذ نوي حفت روجا نوي 21 روجا نوي بري 15 ساليه ومثلا وان هني قرآن خدا بكن حسكنا خدا وبيغمبر بكن حق اولاد السردي بابا حسكنا اهل بيت شيء حسكنا اهل بيتيجي وحسكنا خدا وبيغمبر خدا يمكننا قرآن ومثلا طبيعي حق بابا يجل سر اولاده كرتاسي سلا يعني شخو او مثلا خدا القرآن الكريم لاد به ان يشكر لله ان يشكر لي ولوالديك شكرين بكن ايه دي بابا خو بكن دو شكري خدا دا اطاعه خدا دا اطاعه دي بابا يعني بيرا قنجاب دي بابا دا يكي قابني ما بعسكر كبابي جي نعاس خو تعالى بنظر رحمته رجع قيامته اللي نانيره يعني سيدا جو باف هيت هبه ايش خود يا جي قال هبه وانا ولي مجبرن بله اجا باف تنبه قال جي تنبه براهيه برا معلومه ولي مجبره اجا بي خشكاوي وكالته خو بدا وي او جي وكالتي كارب ده كي جو براندنا نكاحوي انا بافو وقال بافتنا قال وانا ولي مجبرن قيسا خو يا تورنا خو كارب يكرب ده زوجاندم بشرطه كو هنكوفيت هبه بله که هنكوفيت تنبجي قيزي كاري اعتراض بك زويناستين بله حتى كلي بزوجي نجي قيزي اعتراض بك حقي اعتراض وهي جاركي قيزكير شباب پیغمبر علیه الصلاة والسلام دبي يا رسول بابي من الكوري براي خدا زوجاندن و اجي ناخونسم پیغمبر غازي بابي كد بي بشي قيزه ناخذت شمال وردي زوجاندن دبي يا رسول كنا خوزا و هاتيا بات شكاتا متكن ازوي نازو چين بشي قيزك بي يا رسول الله مخصك حقي موي اعتراضي هيتنا مادام بابي مدايه از دي قبولتكم ويناسكن يعني مثلا پیغمبر مدبي يكي كو هات قيزا و خاص ديانته و اخلاقي تمام قيسا خو يقسا و فتنه سلام انا وسلا وكالتي اجا وكالات دي وكالات يعني وكالات مثلا وقت كو باف تنبه وقالج تنبه او تسسر دولتي يعني ولايات تسسر دولتي ولايات عامه او الدولة والي حاكم اي قيس كده زوجانتري يرو دولة عادلش تنبه وكالتي اللي قابل بدري خما وكالتي وقتك سرايا وقت مثلا دولة أنا دي دولة عادلتنا أو يبدأ بريخو يعني بريويش خد بأولي وقتنا ولي بري مازن لكن ولي مجبرة مجبرة أنا مجبرة إلا جرى شيء إذن خوزا بإذن من كار لازم جانا كو إذن خاص خا وكيل جي بكرة جرى جاي برصة بيت إذن مدي أشخا وكيل جي بكرة كقوم تأكل وكيله هو إذن تعداد وكيل جبري كارا وكيله بكره وقت إذن ده نابغره سيدات وكيله يعني أنا في يعني نكاحي كناس مرة تشكينا وزفة مرة يعني باب دسي صباح يا بهم قيزا خب أبقى مهل مثل تدا نكاح ويا تزويج كرن في مزي إمام الشافعي لابس نكاح وتزويج لازمه مزي إمام حنيفة هم بمداتا مفروتة تجي شيء ده نكاح يعني إيجاد يعني عالم دعاء كي بخونن كي دريش بكي وجبن كي معناه هو كشيء بس يعني تبي دعاء قنجة باسد السري نكاح هذا هم صنع إذا ما دعاء بكده بزمان كي يجي زمانك ودعاءها مقبولة وقتها نكاح تبي النكاح كيف سايق خداجي يعني سيد أبو كورتاسي وشاغي باجبرك برانا ولي مجبر نورمال وكيله دكو إذن وكالتنا دا بنكار وكيلي بده إذن دا كشكي كارا وكيله شكر ده حتى ما شاء الله سيدا هنا مواجبين التلفوني ده مساعدة وبه جي اسطنبول كلام كم خيراتن
İstanbul. الو Kerem ke? السلام عليكم مباراه بخير باشا Aleyna ve aleyküm esselam. Bixir selamet. يا ازيش خوجر سوري كيف برسل Bele. نافي خدي بله. مالا ما قش هاي نافي خدي دي ام جو بلين كره ام نافي خدي تعال Levha çekin eri. اجى اف نافي خدي الله قم مربا يعني كوج عربي çevirmişi تركيبه ve yani Türkiye merhaba Allah yazka. وياجي الله بالتركي مرحبا جيك ببينا ما تمعناوي ديش دبا Kabe seda pırsın. نانا ازي دوام بكم Ey. ايجا تدي الله الله يا ايجا Evet. اف نافي خدي تدي قش نافي خدينا جانا مسر تشتاد بين مثلا بنير ادرم دكان لسر بنير تاسكا بنير مرقاوي اهيره اهير تدي الاهير نافي خدي تعالى جهه الاهير Esmaül Hüsna'ya. الاهير بنير ذكرن ولسر تاسكي نافي خدي تعالى هاي وطابين شوبي Kabe seda نكون pırsın. حقوجة. Henek navi hususiyen mesela pırsın inşallah. تمام Yani والله. tebe cahaze ne cahaze. Ev navi xude kusar çiki ve bave merhaba ve çiki. Çok mopi. يا والله جبوبي هوي انما بنير ذكرن Kabe seda pırsın. Tijiyo marxe ne kire. ما لا والله مارخ لا سر ولا çava. ناكرن Ser çava inşallah. Amanati xude be. Şer nakh kerim ke umkhiratin. السلام عليكم Aleyna aleyküm esselam. برسيوني من دونه Bele. يجي شاف عبادة الشاف ذا قال لك قراءات أم قال لك سجدة برسو من عول أبا يو ديجي أولاد نميجو خطبة بكر نميجو ديجي أراس ربكر ناكر وبابا معمول معاشي حلالة جائزة نجائزة Kabe seda pırsın inşallah. شاف باش خذ خوش بید خیر و خوشی ده انشالله سیدا گو وقتی احتیاج ہے به یک قضا در باز کرنا خوش به هوا کی به بله ایجا خونا کافرا گلو کاره استعمالو که أنا خوين يعني تاي مسألة كي عصرية عالمي عصري بعصا خويني يتكن يعني خوين داين صدقة كافر جيب مسلمان الصدقة مسلمان يبدا كافر organ الصدقة organ ne aynı أورغان جيوسها حتى مسلمان كارم بدين كافرة بله. يعني تستي فرض وك زكاة وك فطرة وك نزري مسلمان كارم بدين كافرة إلا بدين مسلمانة لكن مثلا الصدقة بقى كافر كبير شيبت كاري بديه كي كاري خورني بديه كاري خويني جي بديه o organ naklici evci mesela insan bede Müslümana müttakiya çeytire lakin bede kafireci sadaka hasılı vezrana ne harbini min ek Müslüman da hali harbi da ben ne khoyni kare bede ki Ev nabe. bila geber bin har Yahudiya mesela ezmi na ma khuna on bigre khoyna wan bigre tabi menfiata merbet şkina zrat seyda go promosyon Türkiye vaz bağırma hep Türkiye göğe persi dedi ki promosyon ben şimdi kadar yememişim evime de koymamışım sürekli ihtiyaç sahiplerine vermişim yalnız bu sene ben sıkıntım var şu anda ben bunu kullanıp aynısını maaşımdan keserek versem olur mu? Şimdi bak bu promosyon bugünlerde o kadar bana telefon ediyorlar. Yani öyle olmuş vallahi zengin adamlar ben oğluma versem nasıldır? Bilmiyorum halime versem nasıldır? Öyle Yani peşinde. bana öyle bir kanaate gelmiş bu promosyon Deccal sıfırasıdır. Yani Deccal sıfır biraz pahalanmış, biraz fazla olmuş. Yani en zengin insanlar ya kendisi yemek istiyor ya mesela oğluna ya çevresi. çıkını ya hanımına. Dolayısıyla bu promosyon kesin haramdır. Bir insana bu arkadaş diyor mesela sen çok mecbur isen eğer mesela kendini kullansan sen damın oluyorsun. Sonradan çıkarsan olabilir. Mecbur çıkaracak. Mecbur olursan çıkarman lazımdır. Ama mesela bu promosyon kesin haramdır. Birçok insanlar bana telefon ediyor. Valla biz bir maladan sormuş demiş yok halaldir kim bilir haramdır. Vallahi haramdır. Billahi haramdır. Bizim yani mesela alimlerin görüşleri var, kitapların ibareleri var. Mesela ben halaldir kim demiş halaldir ne kitapları bakıyor. Ne biliyor o ne de araştırıyor. O mesela nauzubillah halaldir demek bir insan harami halal kılsa kafir oluyor. Böyle Seda. Seda dedi ki ikinci soru aynısı Türkçe sormuştu. Dedi ki bankadan diyelim babam emeklidir.
giderse en yüksek faizi yani promosyonu veren bankadan maaşını alırsa caiz mi değil mi? Şimdi bu eğer promosyonsuz bankalar olsa demek o faizi yemiyor, vermiyor. Orada maaşını almak yani oraya yatırmak Faizsiz lazım. bankalardan. Faizsiz bankalar. Şimdi eskiden bu katılım bankalar promosyon vermiyordular. Evet. Sonradan cimrilik onlara da musallat oldu. Onlara da biz hediye olarak veriyoruz. Hediye olsa ne haramdır. Şimdi geçenlerde bir memuren sordum. Diye ben bu katılım bankalarda birisinden şeyimi almışım. Tabii gidip 3 sene sen bizden İmza maaşını alırsın imzala atmış. Şimdi ben ona demişim ben 3 sene bitmeden mesela maaşımı sizden alsam başka bir bankada valla biz sana verdiğimiz parayı sen bize vereceksin. Ne fark kaldı? Onları ile o başka. Aynı İsmi hediye koyuyor ama aynı haramdır o promosyondur. Ama o da cimrilikten onlara başladılar. Yani kesinlikle eğer şeyi olsa yani bütün bankalar verirse Yusuf Karadayı tabii Avrupa hakkında diyor. Türkiye'de de öyledir. Şimdi diyor bu illa bir adam parasını bir yere mecburi olarak faizi bir bankaya teslim etmek mecburiyetinde olsa hangi banka çok faiz fazla verdiyse paralarını oraya yatırın. Bu da yani maaşlarını oradan alın ki yalnız o aldığınız o faizi yemeyin. Fakir fukaralara mesela ihtiyaclara, kısa medreselere, talebelere hatta mesela eğer fakir fukaralara verirsen bir kişiye vermeyin. 3-4 kişiye verin Maalesef. ki herkes faydalansın. Yani şey mesela yani mümkünse faizsiz bankalardan alacaklar birinci derecede. O yoksa o bankalar öbürü hangisi fazla yani verse hangi banka fazla verirse alabilir. alsın. Oradan alabilir zaten faizi alıyor. Onlar trilyonlarca faizi alıyorlar. İşte bu memur işçilerin maaşlarından onları alsınlar. سنة تماشانا ما قريت دي معلومة قلت تانسونا ما هي السنين بخصية ولا على الشيء من شيء نخوشية ويا قوها قال حقيقة نخوشية شوي Yani nekhoşin ana Peygamberi medbi iza ahabballahu abdan yusib minhu. Yani Xuda vakti abd ki hizb ke musibet serdar çine. Ev tansiyonu, şekeru ve nekhoşin tam musibet. Yani hatta insan galiba sabır bike o şükür bike o biraz talaba dua bike ki ya Rabbi şifa izmamışsın. Çünkü Peygamberime bu şifayı daim sıkıla daat kır o millete tavsiye kır. şifayı bixoza ama vakti Xuda Teala şifayı neyse sabır bike. مساعدة سيدة بدي أحب تلفوني معنا سيدة يك قوجا علي كلامكم خيرات Selamun aleyküm. علينا عليكم السلام Canı baş koyacağım. حامش خدا على خدا جورا ونج باش Elhamdülillah rahmetli baba. Hoş أجمعين Yani hep soruya memnun sormuş kıran şöyle. بله Vega maaş bütün maaşımı otomatikman bireysel işime kesmiştim. O hükmümle sormuş bir öğrenmiş gibi. أبويك ويا دوج دبي إنسان قو تشارجر كي هذا إيه بنجد بحضرة محمد صلى الله عليه وسلم بنبي جرى كذا كل شكله هيا شوا يعني قو تشارجر كي إنسان كي هذا إيه بنجد قو تشبد نبي پیغمبر شكله هيا كامل سيدة برس إن شاء الله أما هاتي خدي بنت خير خوش إن شاء الله جي إستانبول كلامكم بخيرات Selamun aleyküm hoca. علينا عليكم السلام Var baş. بس سر شعبة كلامك Soru kimine bu? Ve got ki bankaya eki bıxabıta haramı. بله Yekji banka yan kuruluş eviye varlık şirketleri hene. بله Varlık şirketleri bana evji bankaya kredi dikişinin deney bu zamanında nadı. Zamanla ihale usulü devre varlık şirketi yadık. بله Zaman varlık şirketi yadı tabi aramıştık ve deney oldu. Düğün şirketi demleri bir şoğla evya halal mi haram? أوجي قش معملة قش فايزة أنا بغير فايزة معملة هي Evlüvedir yani avan deynajı bankaya distinin diye hala usuliye avan deynajı ev tahsil dikir. Ama eki 10 sal derbasbiye, eki 15 sal derbasbiye. تمام هدفع مي أبي هدفع مي جا أوجي تمام معملة وان إشي فايزة هي İşe faizin ne? Borç tahsiliye yani borç tahsiliye. Kamil سيدة برسن إن شاء الله Deyn tahsil dikin yani. ديني وان تحصيل لكن بله وقي حالة دلوان بيقوم تحصيل بكن Eri ihale bankacı devre dertte ev distinin evi deyne ev bu para distinin. بله Distinin şunda jevedimin varlık şirketi. Tamam Mesela inşallah. Türkiye'de nezike şef abtihab şirketi var yani.
كامل سيدا برسي إن شاء الله مالي آقا سرچاوه أهلا وسهلا أهلا وسهلا سيدا تماشوان كي مگو ناوي خدا تديب جانب تركي تي هاز كسر كاتا جو آخر مثلا هو الأول وهو الآخر سر بنير تنكا بندارن çok mu peki o çok edbi أنا أو آخر يا ظاهر يا باطن وبنابي بنيتا ناوي خدا داناينن برين ناوي خدا الله وعبد الرحمن وان هدي خاصب خدانا يعني كيلو كدينا أو وقت جينا مستحقيه يعني إن لا يقيم خدا بقى اللي داين يكني كان ناوي كوريخو رحمن دينا ياخد الله دينا أما الرحيم أما الرحيم كار دينا ظاهر كار دينا باطن دينا كار آخر دينا وانا اسماء خاصة طبعا واسماء وصف صفات insanlar işte kullanmış keren. O iştiştarını ahir yani ve khornane en son khorine. Ev ya nabe nabe khoda. Yani usamer bile zedeci evkneke yani. وصاب بك وسوسة وعيش وما عيسى ما ظنك مثلا هو الأول والآخر والظاهر باطل تبين أول وصفي خدايا أولا لكن مربجة أبياني خورنا أولا أبياني أول مثلا باسقنا فيتشت يعني علاقة وان شاب علاقة وان وخدا بابتنا بلا قل سريها وبستينا وبخوت تشكيجنا سيدا قو عبادتي شفي قالوا قراءتها يبر بخير يا سجدها يبر بخير والله بالشاف قراءة مرب يعني تابع ركعتها برسيدة بك ياخذ مثلا قرآن سيدة بخير قرآن خواندن سيدة بخير لكن السجدة دا إنسان عربي زامبه تقى السجدة خد دريج بك ودعاء بك بيغمر ملبي فقمين أن يقبل منكم أروند السجدة دعاء بك لايقة كزوا قبول به إذا تابع عبادة سبيتها بخير حتى أصحابي بيغمر برسن أن دعاء بر بخير كينجر بسمر ربع عبادتك وبسي الميزي فرس إذا ما القرآن بخينا الميز بك ودعاء بك صلوات بدا سبحان الله والحمد لله ذكري خدا بك تشبك باش يعني سيدا قوم بقديم أم بمأمورة المجاين يدك ولا المجادون أجيجانات كجارناك خورنا مالاوي مرة خورني بخوش شوائي أنا خورن حرام نابه يعني خورنا يكو كذا كده خبته جيك تينا أو حلال به خورناوي حلاله أما لميجنك ناوي تبي إصرار كي مظلمة لنصيحت بك يعني مثلا إنسان كنت كابن جهنمي بني أهل الجنة يرسل أهل جهنمي تبرسن ما سلككم في سقر شو أكر جهنمي كي جا وصفه كتن جهنمي مستحقي آقريبون تريد آقري جهنمي در شوتن قالوا لم نكن من المصلين ما على سبب والله من نبونج الميج كلام الميج نكر ولم نكن نطعم المسكين ما زكاة مالي خندر يعني فقير الفقراء ما تنكر وكنا نخوض مع الخاضين ايه جنات كده اموارات كتم جنا وشو ها منال وكنا يعني عذابين الميجي ايريه خوارن عذابين الميجي ايره خوارن ايره مسكره خورنا كافر اجيب خو يعني الشرجي كده حيوان باشقه هر مال كافر کی برین چکره ساوار چکره کافر هیچ کاری بخوی اذا ای انسان گناهکار tabii ki mali halal bet kari bخوی مثلا المسكاي عبادة كناي أو أي مثلا. بله سيداقو أنا دولة قانون كي مجبوري آنية جملتي برا دقري زوان بيسر أمريكي حياة سيسا چند ساعت حساب ده هل داويد كدكشيني جا داوي سيد دمروا. أنا أو bireysel emeklilik ne caize? Ne caize? Bütün alemi İslamiyet'de bir ne caize ancak insan ki güvenceye tümen, nikare her doktor, mesela nikare ilaç bestine ev resmi, ev ki bitine, yani ve çakı jibu hatırı karbe her doktor jibu ilaç bestine, kare yani ev emeklilik çeke, özel emeklilik jibu hatırı bitişi, lakin ki ev tüne be kesinlikle özel sebep mecburiye. Çen salat mecburi periyo se salat çıkıyor oraya. Kudbırın o peredura değil. Zaman ki yani memura zaman لو ki mecbusa bu se sala evt ki mecburi tebedi pisi se sala çünkü periyo kişan inki kendi devlet zit kesere nizam vicdan ve neden. Bela se daha persi ma kurti bide mi her reklami. Tamam. Yego çar gedi men e penca garu lazım navi hasti peygamber melali değil. Ev lazım nine beni afdali nava Abdullah ve Abdurrahman o ismi kul seri de Abdebe. Abdülkerim, Abdülcelil, Abdülmecid o dila navi Muhammed. Ne lazım? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ki navi
وان محمد و ilk olarak roza kıymeti şefaat tamamkım. Ondi Muhammed, İbrahim, İsa, Musa navi peygamber navi evliya. بله چه پرسه داوی گو والق شرکتی هنه بانقا وقتی پری خوشنه که تحصیل نه که تسلیم دوری وی شرکتی که وی شرکتی و پری تحصیل که بله خبات دولت چوایه خبات دوی عیشی دا شرکتی ده اوی شرکتی که وی پری مثلا فایز مایز نیم به ای حلال برای حقی وان به اویت سکینا به لکن پری بانقا مثلا 10 milyar يبقى 100 milyar 100 milyar faiz bir seri mevcut her diyor bakıp bu parayı bir sen düşüneceksin. Sen temaşaları men pırsid be banka faizi. Merak karadi pekşine pe khani bis yani çava banka merak haber deva khani ke o banka para davi me hesabı khodiye mal debe cazı necaze. ولو بانقي فايزني بنجي هروي خاني يوي عربي يوي عرسي بكرة وبالدين بدا مرو في حلاله لكن برا بدا مرو ياخد بتهرى بكرة بفي بريتو فايزة بريمري وحرام وحرام سيدا جو مرهسة مزلا مري تشاو مدبينن مناسك الناس ناكن أنا مري أرواح بشي الرحش بي بدين دركت وكويك وسقفة داري روح جيرا بردتنا روح مالو دبينن راح ميلا مالودين وقتك حربا بدري دا مثلا مسكي كتين كستن حتى إنكي صعبي بابي وان خاطنا كستن وان دافيز وان بيري والا جا پیغمبر تسر دبي بيري دبي والموجود بون تسيك مزوارا جو حق بو وديا وندي دبي حسن جمال يا رسول الله وان إنسان إشكين دا مرنا و ترميج بين كتيان دبي ولا جوا خوشتر ساعت كنا من كارن جواب ده يعني دي پردنا حتى إنسان دمره وقتك من ويدفن كان اكثر مزالي ودزفرن دبي دنج اشكالي انسان يرشي روح daha serbest ama alem ki deneydi. Dibesi de vakti insan demire galo çuma kefendikin. Ana kefen hürmet az Müslümana. Kefen kinavi şuştinavi meşkinal seri evana Peygamberi medbi Müslüman muhterem Xuda be ve laqad kerremna beni Adem'e. Evladı Adem ve mukerrem ve muhterem ve bqadr ve kıymet şekriye. Ve laqad halaknal insane fi ahsen takvim. Evyani mesaj و حرمتان وكفن سنة جسيرة وبكذا ما زالوا أي ملائكة خدا قاصي خدا ورن حتى مثلا سنة هنكي درماني بين قاس لكن تا مثلا كافر من هندستان أو كي ياخذ الشوتين بلكي الباون أن قيمة كرتين جسري أقرباء يناس أقول دابيزة بالشوتين أقول له دابيزة كم وبيجي هاي هرا جنة بجهالتي سيدا دبي رحسيامنا psikolojik هي ولا حسد ترسم ولا باني غام تكلم بانيجي جانا خالم زرار يبدأ نفسه خوشي. بله. دي بيقولوا جوفيا خلاص متشكي هي بس بكم. ولا خلاص بون تك شارع يالوار مش من بالخداوة بني خدا بي ادعوني استجيب لكم. جم الدعاء بكم الدعاء قبولكم. روجي بين صرجرة حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ربي تكافي مني قنجي وكيلاجي تي. مثلا اللهم اني اسالك العفو والعافية في الدنيا والاخرة. سدعاني هنا جبت ترسي بخوينه. أزو الترسيج مثلا دعاء الترسي آية الكرسي علاج الترسي سورة فلق والناس علاج ويا دائم آية الكرسي فلق والناس وإخلاص بربقين يعني كقراك بقول وقت كيف يعني وقتك راكت قسم مثلا دست بفك دست خو و آية الكرسي إخلاص فلق ناس بربقين ودست خود وجود خود حتى دست يجيسي بعد وجود خود فايدة ويا لكن هر شيء بربصانك بله سيد بي بيركام سبي عمليات بلا سيدا جير دعاء بكي خدا شفاء جرام بشينا خدا محاصر آمين سيد بي وقف كذا مسألة برسي براسي وانجي برسيه بيدي بلا سيد أمامك مجبور جمع بدبرن أوتوماتيكا معاش ناقد استمر بقى دولة دبره ده بتشوي يعني معاشي أوكي معاشي دولة دوان مجبور كي أنا سديد شكيد برد بيبيع بلا سيد أمك لا مأمورة Hayat şansına dikkat etse kabulün piştiği kişinin. Vakti kişiden tisek devlet zikresleri karab kişinin tiskine. Maalesef. Israrnak yani mecburi ve ısrarnak yani. Seyda az haksızlığı kabul nakim dibi vakti zeket ki avar dibi sanki vahid sanki da çavayı dibi günah ya nava günah. Yani ana peygamberi mezbi izara hadukum kana فليغير بيدي وقت بأمريكا خدادي بدستيقن بأمري بيكر وانكارك بسمانخ وانكار بجي عالسيبكن إذا ما سات بي النهي من كلك وحق سيبه بوعظ به بنصيحته بعجز به
Hatta hinki insan iyice böyle xistine etkin mesela pistiye evtkin. Yani Xudê muhafaza bike te Li gor derecî wê heye. li gorî derecî merkara menê bike baş. Belê. Sedibê van bankê qatilma gelo mere kare wan xanî û çî bistîne erebe. Ana araba, xanî, arsa her hangi mal qatilim ê faizlî jî wextê tu pê bikirî li gorî şerîetê wî caiz e. Ana mesela herî gubrêj bankê faizî bistîne ve ê mesela xwe xanîkî li cîkî bivînî o mesela bankê faizî bêje wela tu vî xanî bikire o bide min. Li gorî şerîetê bikin ew caiz e. Çimkî bankê faizlî jî malê di wan de tev heram nîne ê helal jî heye. Wextê ana insan ki malî de helal e heram he. Garip pera alışveriş ki kaderi helal tirade. Sen demiş Türkçe cevaplarsanız iyi olur. Küçük bebeğim üstüme kusunca necis olur mu? Namaz kılabilir miyim? Valla bu İmam-ı Şafii'ye göre eski geçmiş alimlere göre diyor kısma mideden geldiği için necistir. Evet. Ama asri alimler diyor eğer bozulmamışsa o kısma tahir edilmemişse bir şey olmaz yani. Yani o süt müt meselesi var mı senin? Yani süt olmazsa da başka... kısma hakkında bak herhangi bir hadis bir ayet ki necistir yoktur. Kısmayı insanın tuvaletine mesela mideden mesela nasıl bu tuvaletten insan mesela tuvaletten çıktığı için bu kısma yani da mideden geliyor. Sütün dışında bir şey yemeyen bir çocukta bir sıkıntı var mı senin? Çocuk mesela sütten başka bir şey içmiyor bir şey zaten. Ama da, biraz daha büyümüşse. Lakin büyümüşse de yemek yiyorsa da eğer o kısma değişmemişse yani tahir edilmemişse kısma olsa bu asli alimler diyor necis değil. Eski ulema demiş necistir. Seyahat bir tügen Türkçe demiş cevaplarsanız iyi olur. Kadınların kendi aralarında hiç erkek olmadan kına gecesinde müzik çalıp oynaması herhangi bir günahı var mıdır? Şimdi oynamaları kendi aralarında. Yani bu caizdir. O müzik de mesela müzikte İmam Malik, İmam Davud, İbn-i Abidin birçok asli alimler fetva vermiş. Yani fetva üzerine caizdir. Yani biz çoğu alimler müzik haramdır. Ama mesela kötü müzik de olsa caiz değildir. Yani. Caiz değildir. Yani mesela ahlaksız teşvik ediyorsa caiz değildir. Hatta mesela bütün ehli Medine yanında diyor bu ud halaldir. Yani. Sadece bu dememiş Türkçe, Kürtçe ben Kürtçe'de gideyim. Debi bir rekam hamleye gotiye az hamle bemedi roji bigirim. Cezbe kut bütün bebek yıkayı khasna çekin. Tu bebek ya bir ana harro roji digre ya haba ilaca istimal kecbe kut bebek ya. Tabii gelo nezra hoşa bileci. Ana ku roji bigre heye ku hamlawi jberha. Bale. Jberuyo bira roji khu pişti hamle ku velidi bira bigre yani. Bale. Yani ne acele. Ne acele. Yeki gotiye bankaya be faiz gelo hene ki canı biraz kadar araştırmış bir kesin. Ben bak kontrol bankası gör be faizi ne on yani. Be faizin seko emzanı jwan person son khunjmara em amela faizi lakin ana promosyon evciden bir nevki faiz yani. Bitcoin gibi haram ya nasıl da var sanki bu Bitcoin muamele ve necaiz. Çünkü Bitcoin bir çabına editin. O mesela bir de sinaya elde kirin. Maliki melbikre peygamberime illa bir hata ve devr nekir, kabz nekir nefrus. O Bitcoin'leri beri millet xuleye gede priya top avet, ana vaş skut kirin. Sakin neyse de. Sen de bir pere promosyonu melekere camir tuvalete çeki. Camire tuvalet. Yani ana dibe mervikara kopriya çeker, reya çeker, evka çeker, hala evci dibe yani. Seyyid ve oğlum bir ay memur oldu, işe başladı. Maaşını eve harcatsam caiz midir? Maaşını eve... Ya soruya telefonu pırsiyor, demeyeceğim pır düzenli nake. Evet. Gedivi. Ave pırsiyor Seyyid ve kanım maaşı mali harcık. Kari çimen kari. Yani meşgul ne yapayım mani haram? Yani meşgulün ayrı günah ki o maaş be faizli. Ci haramda bisxule mesela dizibe, gasbe haram. Ama maaşı. Ama mesela maaşı ki cigit xabita ve xabata vici uygune. بس لا حلال. بله سيد بس حنيفي ما المجاس بمكر مذاكر دقاقي در باس بيه قالوا يعني رودر كتير دس بكريه بشي سلاف داي مذاكر ود رودر كتير طاف داي يعني دقاقي كتير وقت شيكي انا مثلا يعني مذهبي امام حنيفي لا سجده كيجي كذا وقت در وقت وقتي بل ميجي اداء ناقصه مذهب امام الشافعي قال ان اصل ركعت كي كذا وقتي ومثلا ميجا صبير ركعت كي غير وقتي ولسا اداء
إجا وقتا كنت تفجيج وقت درك هذا بالنية أداء ذكر دبا قزا دسات كذا جيل مزوي بله سيد وقت المشت كم أدفين قالوا مسكر شهر كذا كم شبه داوي ناي بيرامن أراد من دي سخرات كم مجاهد كم نو نك بنزا قوم مسيا كريه شهر كذا تبي سرسيا شهر شهر كذا برساوية دات يعني تماشبان زويج برسم دبي مكتبه مدربي باجره وقلو قدامي خالق كيلو قندل شيء دبي مسجد كي هي نزيم أمدارن ولا أم بيسحبن جانا سيحبن يعني هجمارة من ناقي تشلي المجا خد بدك ندرسه أنا المجا خد بدك كنا بتشلي بجائزة لكن جرد السنري قندابه يعني تربية أنا تشورة يولي كذبين كل تشورة بالجدين دربابه المجا جمعنا به إلا المجا جمعي جرله جي يرلسم مسكونة به سيد بيه قال كيم قلتي وقتي از بمرم از وصيت كم او معاش تاي الدنيا بدن وان قرومي خيري بيدكام تشحالي بلا مين دبي كبري بلا نبليه ده يشخل ولا حساب كديه دبي في وصيتي لازم بيجي انا وصيت انسان gibi ezmer mali mütteb خير بكن او نكاري وصيت بي üstten biri bir kare bike جسيا يكاره لكن دو مالي وارث سنة بدن ندن حياتها خدا قيمش نابن بدن إذا بسيمرني ولا بريملتي أنا قيمش نابن وصيت جيبكن دمري عمري حبطي حاجة صالح قيمش نابن بيجان كي خيرام بسيمرني بدن بدأ سيشخن هذا أول روزي الباطمالي مسلمان كي دياوي قوتي جرا قوتي اختياره دار جاك طماع قلت لك أزمرم معاشم اليوم بريمن نظام بدن كي قد ولا يك قرش ناد ميراث إيمنت أنا دي بدأ زبو كتويش تشويقي كبده تندي أمشي ناد يعني هنك أنا الحياة خذها نكارم بده بله ده سوى ناري سيد بيد وجدان إنسان تدي هناك مو هنا قالوا وانا مويا باللازري بأبلاسيوني هذا درجة دكانه وانا وانا جاهز نجاز جاهزة لكن لا مينا تشوكو نابو كاخن كار نسان يعني بيرك ندرسته بيرك او بخبك جايز به لكن هر جا بيرك غريب تشوكو نابو كي نكار بك چمكي نجايزه لعنتها او دي مجبورينه وقت بو مجبوري جايزه مثلا بريم به دوغم به فلان بيرك حتى مير مجبوري و کار دوغما بيرك بك اما جو ميا نه مجبوري نه مجبوري سيد بن نخوش كي تشيكاو دملي ده انجق تشيكاوي تشي درزيت سترومي تاعمشتكن bu kelebek kelebek çi anjiko da çi de be çadas mecbure olay dezmeyiz bike ci kelebek evi seri meshem bike guri imam Şafii evi temim ci bike o sonra elimize yok ci qazab bike lakin guri imam Hanifi hatta cumhur evi seri meshem bike ku bituni ekseri azan neked beni ve ba evki ve perde evi seri meshem bike o elimize yok bike qazacına mele seya perzek dibe ci ki görev dikim her da ara cimere sakale şerifti kazame o dibe dedi mele herkesi khasrai o darın dedi sakale şerif maç tükündü anni ahve dibe galoviye çıkar raste yani bir hareketi peygamber cimer riber hiçte ya ji Kur'an ve sünnet mi işte ana tabi ittiba Kur'an ve sünneti vacibe farzı lakin peygamberime vakti taraş bu miyhul sahabiye hediye olarak dağıtmıştır. Porayı. İşte tabii ana porjina binin şu şeyde. Ve şu gün lisa günah bak. Yani anam için divarı Beytullah'ı var. Divarı Beytullah'ı meslekerin pazkirin sünne eknine. Sünne de öyle doğru yarı tavaf ki yani. Sedat Bey zilâmemin eşim. kartık zame ya pirek zanım. Var hasıl. Debe tövbe kiye gote davan daveti xarab az narme. E pirek uzanam salonda nafdu az narme. Var hal debe daveta xawi jekip taniye. Debe galo her debe vara اوج be azdan şoy tersim. Debe galo her şoy goşe ki rune daveti de or goşe içti be. Cazı ne cazı. Ana peygamber bir men kesere savada kavmin fe ve minhum. Yek رشايا قوم كي وان ايكو حرامية دارن بأمريا خدا دانا وفرد كيس فرد وان زيدا بكا بيتباشوا برا نتس نفط توب الموالك بينبي برا هر وان تبريب كي بي دعوتي يبش دعوتي دعوتي هرا بيسر خريبه ودوي وقت ارا حرامية دا برا نتس يعني سيد بي سوري برسانا دو دياجي اوجي دحا برسيه
تماشای من هکی پرس کی پرسه ده باشه دبی کی کل میج بک قرآن بخونه زکات خوب بده فطری خوب بده یعنی عبادت خوب جیبینه جبو جنت بسه tabi yekte ba Peygamber Aleyhisselam dibe ki Arabi ve dibe Resulullah İslami dersler mi çoğu acaba dibe rohut bence akıl meyip ki dibe başka ne lazım dibe eğer tüsüne tabi ki tamam dibe başka dibe de salih mehki rohçi bir başka ne lazım Peygamber illa tüsüne tabi ki başka dibe de zekata khubdi başka ne lazım illa ki sadaka tatavu ki o mesela başka dibe mali tabi salih ömrü kadar ki hac ki başka ne lazım illa ki sünnet ki dibe vallahi ne mizidekir ne mkimkir mesela Peygamber dibe kurras bize ehli cennet yani ki barab cibine tabi haramiyane ki inşallah ve her cennet. Sen de bir işi dekorasyon dikin hine cimar iş nantini karşılığı bir parat khazın. Bir iş bir ister iş binim o kooperatif diyemin. Yani o götürüyor. Yani ev caize. Vakti bara eziyet kimine haracera müşteriye bevine o mesela o ki ev yani simsarlığa caize kara pereceğiz. Böyle. Sen de pırzak per garibatiye. Mesela kuşana mea xuarne hundabiye. Menante çeker nane hundure hundabiye. Nane hundabiye. O xuarna hundure kuşayı çeker ya. Çünkü mesela kuşana var ayı. Peki şu dizi xuarı cemali. Tişki var tişki bir şey. Yani ana mesela dubak cinci Peygamberimiz Aleyhisselam diyor vakti ve frakı o kir seri bismillah ki ne olsa cinci dizin. Lakin cin tabi naben evliyaların kahuriye kaçıyor. Böyle şeyde ev cami yetişkinler gotiye dibe cevabı Türkçe olsun. Normalde ergen yaşına girmiş, buluğ çağına gelmiş kız veya erkek evlenmesi caizdir ama kanuna göre diyor yasaktır. Kanuna göre yasaktır. Böyle. Diyor 18 gele. Her 18. Dibe hüküm ve kanun etkisi ancak Allah'a aittir. Allah'ın hükmüne uymayıp başka hükümlere uymak şirk değil midir? Küçük. Nerede nereye? Şimdi bir zaman yani mesela bu hükümetten önceki hükümetler bir insan 16 yaşına gelmeden camiye gidemez. Evet. Kur'an-ı Kerim'i okamaz ne yapar? Bu şeytanların, kafirlerin hükmüdür. Bu insanlar İslam'a alışmasın, İslamiyet'i öğrenmesin. Şimdi mesela bir insan buluğ çağına geldikten sonra evlenebilir. Hüküm odur. İstersen 10 yaşında olsun, istersen kadınların bir kısmı mesela bu sıcak memleketlerinde 9 yaşında buluğ çağına geliyorlar. Yani, 9 yaşında mesela bazı dinsiz, imansız, ehli küfür daları niye Peygamber 9 yaşındaki kızı getirmiş? Yani şimdi 9 yaşında birçok Araplarda kız evlenme çağına geliyor. Bir kız o bu yaşta peygamberle evlense yani şimdi Hazreti Ayşe pişman mı olmuş peygamberle evlenmiş? Selam devam kın. Debe gavkan bireysel emekli mücadele persi. Dedi ve go mecburi betişnavi cedbe seçeneği emre karen ne keveci. Kunne keve nikare. Yani bireysel emrik ne caize? Bireysel emeklilik caiz niye? Çünkü bey'i mechuleye mesela 10 sara para bedeu 10 sara dici nasi yaşamıştı ben ne yapayım? O peride ortada mesela bir kişine var hasır alim fetva nadın mine caiz. Almi asriye. Gotiye bireyim emkin nakın nadı cecir dua bıkın. Dua qanci Xuda zavazı pe şirin yani. Debe yıllarca kesiye kelime ne kibiye gel o zamana xoy varajı gele bilmeji kazaya karşı ke. Valla insan ki kelime ne kirbe hatta karbe zamanı xvar bilmejler bas. Ama alim dibin روزه 5 وقت الميجا وكبجزء هر الميز كي وقت كي سريبكم يعني الميجا روز سريبكم وحتى أمري ما بعتاد قديم ولو بمرنا قديم جي إن شاء الله يخذوا يعرفك الدنيا تا كرني دا بكوز الميجا وقتكم. سيد بيكي كذا حبسي ودرد كذا دريج دولتي ده دعوة تنظيمات يفتك. دبي دولة يجبرك وقت حقسز به faiz davi seri peri geri devam. Demek şu var. Birabistine vakti muamelevi anlaşma ne kiriye? Çi devleti dahi ki birabistine tişkine vecah. Size pırsek Bitcoin'e hatiye zaten o bersivayı da bu. Evet. Sayın hocam benim kız çocuğum 20 yaşlarındadır ve daha önce namaz kılıyordu. Şimdi namaz kılmıyor ve sürekli ellerini yıkıyor. Banyoya girdiğimi 1 saat çıkmıyor. Ne yapalım? Bak vesvese o vesvese şeytandandır. Bir insan kendin
iradesiyle, gücüyle, vesveseyle mukavemet, mücadele etmese dünyasıyla gider, ahiretiyle gider, vücuduyla gider. O ev ailesi üzerine de yani bir yük olur, yani onları perişan eder. Böyle mesela Mirya ko Miri Mirvat bin Nabi ser mesela Mehter'i. Böyle. Şu berseve da bu seyda. Evet, merdivinin yani. Cambeci fotoğraf şandiye. Sedat Bey, o promosyon anlatamadı, kusura bakmayın diyor. Promosyon parası cami tuvaleti yapmak için kullanabilirsiniz. Evet. Cami tuvaleti yok veya yayında yapmak için. Yani şimdi bütün insanlar bir şeyden istifade gördüğü şeylerle kullanabilirler. Köprü olsun, hastahane olsun, yol olsun. Yani bunlardan aynı kitapta geçiyor. Böyle. Bunlarla yapabilirler. Selamünaleyküm hocam. Katılım bankalarından bireysel emeklilik icazet belgesi verdiler. Ben de yapmıştım. Helal mi haram mı? Valla şimdi mesela bu bireysel emeklilik caiz değildir. Ama o belgesi nasıl olduğunu ben bilmiyorum. Yani o kendilerince bir yerde fetva bulmuş aslında. Yok, caiz değildir. Size son soru. Debe cibo daveta gelinlik. Yani. O nişanlık. 4 milyon para dedin, 5 milyon, hani 10 milyon dedin. Debe viya merabede caiz ne Tabii caiz? israf. Beni israf, Huda Azze ve Celle diyor, İnna Allah la yuhibbul müsrifin. Huda Teala müsrifa haznaka. Ve innel mebezzirine kanu ihvanı şeyatin. İlk israf etken ev birayı şeytan. Beni de tüm günah ki de Huda ve tabirine de. İradımız bu sıhhat ki zaman 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon dedin. دو پیر یعنی مسلمان که الباطوانی مسلمان دبی ولی سنت کره خود دعوت هایت که چه 10-15 میلیارد او کی گرتیه دگن سالنی اف یا اسراف بله yani sünnet günü giriyordu benim şikayet gün çımatış baha buna iş buna o tari 10-15 milyara bu sünnete kore o ki bigiri ya şikayet ki bir haram yani ne caiz. Böyle selam Allah Teala خودش راضی به inşallah. İnşallah. تماشاوان هجا میشه برنامه خواه حیا هفتی که دنبین خیلی خوشیده مو خود سپینا به عالم خدا تعالی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته